Pu abang mir bagan lo don atum jo. 50, 500, 700, 1500 এনেকুৱা। Oh, lasi kadokave Nagaland, Dimapur se. Acha, acha. Latum ke Naga atum bo. Chutia amei dingpong nang nang nung nung ne. Lake necktie jo, necktie. Jo. Jo lake jo. Jalkan along, mate gate along, kevek aphan lo. Lahai abang ke aret tok aret jo. Non tok. Penang kacheprek ke lalo, ladak abang ke aphrang phrang ke gate an-e, penang pen bai gate pass an-e lo. Gate. বাইকত 20 টকা। 20 টকা? অ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। Jo. Te tanglo. Tanglo. Salang ma. Leno si kalang, kalang ma. To dei. Nin lam nangpo. La kamin ket lo. Jo la. Gora shoot ke ladu ta free lo don atum jo. Lot pipe. Jasme pe jo lahai ke hako ko homu side lo. Jume paklang po masap so le jo don atum jo. Jo, hala na masap tomar arat ta dopik hangjang jo. Abang ke akimi amondir abang lo don atum jo. Si mondir akimi abang. Karbi arat aphan neli choningri alam thela pui khenlo. Jasemet pet mela pare ilitum chotha tutu nangne ate ladak lo jo. Jo. Penang anari somar tu. 50 টকাৰ পৰা আৰম্ভ। তাৰপাছত? তাৰপিছত ওপৰত 2000, 3000, 2000, 3000, বাপৰে। Kubai mela, mela khati lo open. Open lo. Okay guys, normally khasi kon Karbi Anglong kelang arat don aphan jasemet pet pini abang ke mela nanglangdun lo pijal jo, jasemet pet la Akahi Ganga along hedi, dak mela nanglangdun la ningkanvang ason thaksi pini abang ke nini kechok arat ni lo lasi nini chetong lo lasi kadokave aphan sitame pachini pon pachini paklang pon pachini bor-i ponpo, kete meju don ke nanglang thol don. Jasemet pet penang abang bichet asonsi neli thekdamlo, jasemet pet aphrang phrang abang ke hedi, dak along ta dukan ti dukan hedi, dukan kim prek ti do. Non bai jasemet pet hadak along la masap so vet jo la Karbi atum ta kedo hedi. Aningkanvang ke ladak ke baha rok ta kethe nai aphil lo. Lasi adung kopi pidong penang ke bihek ne the-o ne kecheng meju don ke nangton the-o polo si kecheng meju don nanglangdun thol don. Penang kacheprek ke lalo, ladak abang ke aphrang phrang ke gate an-e, penang pen bai gate pass an-e lo. Gate sa kep ta ho la inut lo. La luji peta arlo abang ke pine garden lo hedi, park lapuson system delo. Decoration abang bio. Lasi arjudam ja nang jasemet pet. বাইদেউ, ভিতৰত যদি সোমালে কিমান দিব লাগিব মানে? অ, এইটো। পাঁচ। বাইকত 20 টকা। 20 টকা? অ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। অ, kule guys, nangtum kadokave sa vang oi. Ingkoi tho ladak vanglo pulotangte la arlo lutlo pulotangte jasemet pet lut longpo lalo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abang angton kecheng meju don nangko paklang pon aphan neli bor-i ponpo. Dak arju ponlo. Lasi che, jasemet pet adim abang ke aphrang pen masap so chelar hoi anchot lang guys. Osomar lem ahormu ta langme tan tan jo. Osomar lem ahormu langme pik pik. Pu abang mir bagan lo don atum jo. Mir abang langme pik pik kangjang. Hala abang apu ta ong tan jo. Hala abang apu ta ong tan jo. দাদা, এইবিলাকতো কিমান পৰে? 40 টকা। হা? 40 টকা। 40 টকা এক পিচত? অ। অ, মানে কিমান কিমান, মানে কিমান কিমান দামত আছে? 40 টকা, 50, 500, 700, 1500 এনেকুৱা। অ, lasi kadokave aphan me pachini ponlo, ador abang alanglitum than ponlo. Jasemet pet komane jongsi namji pute nang humri te cho, আহিব পাৰে আৰু ন? ঠিক আছে। Thank you দেই, thank you. Anke choi pe ri jongsi nangji pute jo. Akhe tin jo. Alon dopikpik jo, akhe tin na atum kaselam si kaprek kaprek mati di. आप लोग कहाँ से आया? नागालैंड। नागालैंड, दिमापुर से। अच्छा, अच्छा। यहाँ आके कैसा लगा? बढ़िया। सेलिंग कैसा हुआ? थोड़ा कम है क्या? चल रहा है। ठीक है, ठीक है। Thank you they, thank you. Latum ke Naga ta ho. Anke jo lapu abang ke choi jo dress ta jo. Jo, non along kachihung nai nai choi lo don atum jo. Jo. Latum ke Naga atum bo. Jo. A dress hedi. Pindeng belek pik pik hangjang jo latum ta jo. Son ta lek ta jo, son ta jo. Latum abang le belek lo. Jo. Apokhora, apokhora jo lahai ante jo. Tai kopipi amei dingpong nang nang nung nung ne. Lake necktie jo, necktie. Don atum jo necktie. Necktie ta son son necktie dopik jo. Jo, lake poho lo, oh kali, kachi-um ape abang. Kachi-um ape abang lo don atum. Ason dopik. Okay, lapu-an abang osomar kejui kelem ahormu lo. Osomar kejui kelem ahormu anat abang lo pu abang ke. Chuneng ke Karbi atum ta kebi do, seta penang abang kopi koson ne, neli non si ribom lang. Karbi atum ta aningkanvang kebi do. Abojar abang penang pathe chat lo. Abojar abang aningkanvang penang pathe chat lo. Kadokave aphan same pachini ponlo. Jo don atum. Line by line, line by line lo jo, kelang mesai detlo. Jo. Jo lake jo. Jalkan along, mate gate along, kevek aphan lo. Lahai abang ke aret tok aret jo. Non atum. Labang 100 rupees, 100 rupees jo la. Piece, kopi a-piece mata la 100 rupees lo. Ata jo, laso achoi ta tok-etlo. Ata 100 rupees, sonsi tok-etlo, don atum 100 rupees. Penang achoi piri 100 rupees si ong jo. Nahumri no, labang 200 to jo. Achoi ke me-o abang ven ta. Lapu abang kecho, kejun anat abang lo. Neli ta kangchir onglo, pine som bak chodam nanglang guys. Aphrangsi jasemet pet mela mate Shiv puja arni mate di, lasi mondir ke langdam phrui nang guys atum. Mondir nangpaklang nangpon, lasi ko-an koson kopine penang abang ke, neli ta damde penang abang si dam nang, lasi nangpaklang. Oh, guys jo, arat dopik an jo. Jo, arat dopik a-gate ke jo, ko-an jo, helopik lang, dambom ta lang don atum. Amo ta dopiklo. Akhei tin ta dolo. Isi arong aji tangdetlo pu lata. Karbi atum ason athak la, Karbi festival pu ason athak mat lo mati di. Arat ta dopik. Osomar kelem ahormu pen danglok, kejui kelang ahormu kecho pen danglok. Nangtum hem choboche ahormu pen danglok, ason tin ahormu ta dak longpon-etpo. Nanghumri dunlo ta ador comment longponpo, mela pulo. Mane jongsi chardom nangji pute lake ladak prasad pine ta automatic readymade nangbi pilaplo. Dak pen humpon loklok noi, nangtum tangka pikang non lalo. Leji dokdoklo guys. Dambomlo don atum, gate leji kaikai lo. La main gate lo don atum. Labang main gate lo, jasemet pet arat ta dopik jo. Lake main gate lo. Dak Shiv si pang arjan bonai tanglo don atum jo. Dak Shiv arjan si bitanglo jo. Jo. Ajo te langme tangji don atum. Lake main gate lo jo. Dak ke donri lo. Gate lo. Hoi, nangthek tanglo. Tanglo. Salang ma. Le non se kalang kalang ma. To dei. Ne lam lang pu. Le klang palo don atum. Jo. Decoration ason dopik jo penang ke jo. Nai, nai, bihai na, nai, nai. Hala amo a-board chethapji pute jo lake dak signboard do-etlo. Amo board chethap. Dak abang ke ningve pen cultural night, open up ningve pen cultural night dopo don atum dak abang ke jo. Kadokave tame Karbi arat do-an ta langji pute nanghumri non. Single vangpo. Dak a-gate lo don atum. Lake main gate lo. Arat ta dopik jo, dak pen pipi tong pon eh. A-gate jo. Main gate jo. Main gate jo don atum. Mondir along ke sandal pon longle, dak jasemet pet kengop le chethon sandal le chethon sami ke vlog et nangji pi ahe. Anke non mai neli hapan nu masi dampo hala langsun kedo nai di don atum. Alangsun ta buda avelo bon seta nangpaklang ponpo. Ban jo la Shivaratri ke ladu ta free lo don atum jo. Jo. Kejor jo pen sai detlo. Abhang tong mong mata dolo. Aladu le chui mata dolo. Latum ninghang aling lo jo chongvai kroi lo jo. Ta jahat tha ke lahai ahormu cholongle lapen jorlongle. Jasemet pet alam lalo. Ahokpet pachini kangtung lalo hala ke isi arnam ahem lo hako ko. Ason ahut apotlo lata atum jo non ma ke dak ke lot pipe. Jasemet pet jo lahai ke hako ko ahormu sai detlo. Hako ko arnam ahem lo mondir hedi ladak ke isi longlo. Lasi laso amondir ke ili non lom le kebonai pu alam kalilo. Lapen not allowed pi alo dak abang ke padam longledetlo, palut longledetlo. Mane atum kopine problem dolo ladak adim. Jo. Ahem la hano don atum. Jo, simbon dolo la ari ri do-etlo. Lapu ta arat dopiklo. Lasi paklang ponlo lake hako ko ahormu sai detlo. Hu lahai kebi thirthal hu lahai talo. Hu lahai talo don atum. Lahai ke sop. Hako Simbon side lo, la Arnam ahormu hedi. Shiv mondir mati lalo. Dak pu abangke langsun kedonat abang lo, langsun. Hako la bihek angkon netum kevang vang pulotangte labangso langsun abangke abu thechet ason. Penang pen abangke avepin anlo, ili adung paklangpo alang ta. Adim ingsam dom arat ta dopik hangjang jo. Jo. Arat ta dopik adim ingsam dop ke. Kelang abang dopik hangjang. Hako pen mathadam pulotangte penang pen an abangke alang ta masap sovelo, nangtum jum jum paklangpo masap sovelo jo don atum jo. Jo, alang ta masap soli kreng cholo. Abangke akimi amondir abang lo don atum jo. Shiv mondir akimi abang lo lake. Akimi kakhuli abang lo labangke. Lake akimi notun abang lo. Aban abangke jo lapu-an hu lapu. Kadokave Karbi arat aphan neli choningri alam si lapu-ik henlo. Jasemet pet mela pare ilitum chothap chopru nangne athe ladak ke kopipi pen nangkepajune, komat netum ke ladak mela kelang pen aphi ladak patum ta do, komat netum ke son bemar dokok pu ta do lasi. Kechere kenangsot inije si sap sikon nangji. Choji pisa nangtum chovet thakvet lapen ilitum Karbi adukan akulat henlo kecho nangji. Lasi bangso adukan pute ilitum chovet ta sakimi. Lasi kadokave aphan pachinipo alam si lahenlo. Tangte don atum pakam tu. Anari soi jang atum tattoo pu, tattoo pu ne pine kachar ar jo. Lake tattoo lo jo. Jo. Penang anari osomar atum tattoo kachar ar pu hedi abang along char the piti non malom kachirung nai nai hedi. Lake la tattoo lo. A design ke jo lahenlo kadokave aphan pachiniponlo. Jo design kopipi design si nangtum kuri jema ta choklo. Low price কিমান হ'ব দাদা? Low price 50 টকাৰ পৰা আৰম্ভ। 50 টকাৰ পৰা আৰম্ভ। তাৰপাছত? তাৰপিছত ওপৰত 2000, 3000, 2000, 3000, বাপৰে। কোৱালিটি লৈ আৰু ন? কোৱালিটি লৈ। ডিজাইনৰ ওপৰত দাম হ'ব। অ, ঠিক আছে দে, thank you. Pachinipolo kadokave aphan same contact number ta do jo don atum jo. Mane jongsi kenangsot te dak do-et lo jo. Kadokave aphan same pachiniponlo. Kubai mela pu, mela khati lo open. Open jo. Kadokave aphan same paklangpolo open puke jo. Nangtum cooker lapen ke bedsheet lapen ke la kilim atar plastic ajat lapen ke nangtum bedsheet pen danglo. Asontin ahormu ta longponji lapu nat abang. La mondir akung kungsi do labangso mondir alongsi do. Lapen lapu abangke noke nopak. Noke.